Azul fell-am a tameṭṭut lɛali. I wass-agi acu ara sen-d-tiniḍ i wagad i ɣ-d-yettwalin d wagad i ɣ-iḥemmlen? Azul fell-ak ay argaz lɛali. Ass-agi-ni ad sen-id-iniɣ akk i wagad i yi-yettabaɛen, ad farṣeɣ yid-sen tagnit amek i d-nettagem zik aman i ddbir. Adɣaɣ-agi ixdem-as wergaz-iw bac akken ad yettezzer s temɣawda. Axaṭer ma ulac ma fessus, ur tččaččareḍ ara zik. Axaṭer mi nekkenti nxeddem-as ḥaǧa n wuzzal dagi zik, axaṭer ur k-ttrajunt ara tlawin mi ara d-tagmeḍ ddbir s nnuba. Tagi, wagi d inifif, ticki ulac medden ara k-t-id-iṭṭfen, ad t-tesserseḍ dagi. Ma ticki llan medden ad k-t-id-iṭṭfen, tilawin, ulac ad t-tesserseḍ akkagi ɣer yiri bac akken ad iṭṭef. Ameɛna nekkni zik, tameṭṭut ara yawin amerhun ar tala, iwumi qqaren amerhun, akka am nekkini tura, ma sɛiɣ aṭas twacult, ttɣawaleɣ, ur sɛiɣ ara aman deg uxxam, ad awiɣ snat tkampurin. Yiwet ad tt-serseɣ akka, tayeḍ ad tt-serseɣ ar deffir, ameɛna nekkni d lḥeqq ad nawi kan yiwet yiwet tkampurt. Ilaq ad ssiwḍeɣ tamezwarut-nni bac ad uɣaleɣ. Mais ma walant-iyi-d wwiɣ snat tkampurin, ddmet-d kan i wen-id-wwiɣ, iba tilawin-nni ma nnant-iyi-d kkes, kkes, amek i s-qqaren, takampurt-im, rriɣ-asent kan s ṭubat xaṭer. Ad d-inint atan tewwiḍ-d amerhun ass-agi. Ma ulac i yi-ssiwḍent ar taddart, ad fkeɣ lḥeqq. Même i tala ila lḥeqq. Hata tura ad ɛeddiɣ ad wen-id-ččareɣ. Ay, ɣdi-yi inifif-nni, ur yeṭṭif ara mliḥ, fessus. Akka. Zik-nni ad nugem akk akka ṣṣbeḥ. Tameddit. Atan ad wen-id-sekneɣ aqbel. Nekkni zik-nni, ma teqqers-ak tfuḍa, ma teqqers tfuḍa, ma yeqqers-ak ḥaǧa, i nxeddem d aqbel. Ata hini i ixeddmen ijɛaq d win yesseɣrasen, ha-t-ah uqbel. Yerna tameṭṭut iḥerǧen, ad testeɛqdeḍ même uqbab-is amek-it, ma iqeɛɛed, ma akken i s-yenna Meɛtub, ini-as ssekr aqbab tɛebbiḍ, ha-t-a uqbab. Ma wen-id-yenna uqbab, ṣafi d wagi. Ha-t-a takampurt, ma llant tlawin i tala, ad iyi-d-rrent, neɣ ad sent-rreɣ, ticki ulac ad tt-nsali ɣer yiri lbir, bac akken ad tt-nɛeṭṭel s lefrayen.